Kuv muab koj xa rov qab tiag. Vim kuv yuav tsi, kuv yuav koj rab qau xwb na. Rab qau thiaj tseem ib yam tsis pab tsis tau yus na yom. Niaj hnub yus yuav zaub yuav mov yug nws ua tsi na yom. Yog tias peb tsis yuav nej koj rab qau na, koj xav tias paj ntaub puas yug koj ntev mus no xyoo na? Qau tim no muaj ntau pawg pes lug na, qau ya qau ub qau no muaj txhij muaj txhua na. Tab sis yog vim li cas tos koj rab qau? Vim koj yog neeg dag ne, koj ntxias peb tus niam hluas no ne, koj ntxias nws dag, koj tseem ntxias nws yuav lub tsheb rau koj ne. Koj yog neeg siab phem os. Ces txhob rau txim rau leej twg, koj rov qab rau txim rau koj tus kheej na. Mas Ncaj koj puas muaj lus hais os? Kuv xav npaum no txaus yom. Xav lawm hais tias nws ces xyoo thwv ntiaj teb no phem ces nws yog ib leeg phem tshaj plaws. Hmoob Nplog kuv xav cov tuaj tuaj yeej khiav cov pog laus li peb no yom, wb mas yog Ncaj wb tsis pom tau laus na. Wb yog ib nrab neeg xwb ces wb tias nkauj nrab xwb na yom. Nej hais tias wb yog pog laus tab sis kav liam wb yog nkauj nrab xwb na. Tab sis kuv xav hais tias tsis muaj ib tug phem npaum tus no. Peb ib tsoom saib, ib tsoom view, ib tsoom Hmoob na yom. Tag nrho qab ntuj no ces kuv hais tias tus Kham Vim no na, txiv neej no lim hiam tshaj plaws. Tsis muaj ib tug lim hiam npaum no na. Nws yuav tau nws tus niam nkauj nrab no, paj ntaub na. Hnub nws xav ntxias ces ntxias zoo zoo na, tab sis hnub nws tsis xav ntxias na, hnub nws rov qab muaj plhus ntxiag mus tsuj lub av Nplog no, daim av Nplog na, muaj kam muab rhuav npaum no na. O, kuv xav hais tias, kuv xav hais tias muaj ib hnub twg na, kuv ntseeg tau tias koj yuav tsum nco paj ntaub txiaj ntsig. Hnub no koj yog tus muab nws rhuav no, nws tsis tau rhuav koj, nco ntsoov ntawd na. Peb yog cov coob, peb nyob saum no peb hnov txhua txhua lo lus koj hais tag. Yog koj xav ua tau lub neej zoo koj nyob twj ywm xwb. Tam sim no koj txhob hais lus, koj txhob tawm tsam kuv thiab koj txhob tawm tsam tus viv ncaus no, koj nyob zoo zoo xwb na, ces tag xwb na. Npam thiab tsis npam na, npam thiab tsis npam nws twb tsis tau tuag es nws zais zoo npaum ntawd, nws niaj hnub yws kho siab, niaj hnub yws teb chaws dab tsis muaj dab. Tiam sis tam sim no nws cov ntaub ntawv na, nws cov ntaub ntawv nrog nws tus hluas nkauj na tawm plaws tuaj na, xav hais tias nws yog ib tug dawb huv es nws kho siab xwb na, twb npam lawm na, twb pib npam zuj zus lawm na. Tus neeg npam ces kuv hais tias ntuj yeej tsis khwb, ntuj yeej tsis ho, yuav tsum tshwm ib hnub twg xwb. Tej no yuav tshwm me me xwb, qhov nws ua mas twb ntau ntau peb tsis paub yom, tus me kwv. Koj ntse tsis npaum li peb cov no thiab. Koj ntse, kuv ntseeg tau tias koj yeej tsis dhau, tab sis twb yog paj ntaub kawg nkaus. Ntaub kawg nkaus paj ntaub thiaj zam koj. Wb ob tug no koj twb tuag ntxov. Yog li ntawd xwb mas yom, wb hais los hais ntau ces nyuam no xwb, kuv nkag siab li no xwb. Kuv nkag siab, kuv xav lawm tias muab hais ntau ntuj los ntshe yuav nkim qhov ncauj tab sis yeej tsis nkag nws lub hlwb li. Tab sis wb hais wb qhov txoj kev xav ntawm tus ruam cab ntse no. Ntawd ces sau thwv rau tus no ua tus ruam yom. Yog, kuv nov qab hais lawm. Ua tsaug na tus me kwv, ua tsaug, zaum no kuv hais zoo zoo koj na. Ua tsaug rau koj txoj kev uas koj qhib tau peb Hmoob lub qhov muag, especially rau peb cov me tub me ab yuav tuaj teb chaws no thiab. Cov zoo li koj na ces kuv hais ncaj tias lub ntuj twb filter ntej tawm es rov qab mus Nplog teb na, ok. Tab sis cov yuav tuaj na, tsis hais leej twg tus na yom, kuv tus koj tus leej twg tus na yom, yog hais tias siab tsis ntev, yog hais tias twb pom tau tias koj txoj kev no yog ib txoj kev txom nyem ua ntej na, thua tsis tau na, ces tsis tsim nyog laib tuaj thiab ces lub ntuj twb muab filter tawm thiab tiag. Ces tab tom lub ntuj lim, tab tom tus nom no los khiav, tus nom no tab tom lim cov neeg siab phem, lim hiam cov neeg laib neeg coo mus kom tag rau lawv lub vaj lub tsev yom. Yog ces yog tus zoo tiag tiag ces thiaj tau tuaj nyob peb lub ntuj ceeb tsheej no xwb. Kuv hais koj, koj twb tsis tau pom zoo zoo os, tseem tshuav yam zoo koj twb tsis tau pom. Koj nyuam qhuav pom lub niag nroog mas xej xwb na, koj twb tsis tau los txog kuv lub nroog thiab Mas Yaj lub nroog na, es no na, koj twb tsis tau mus pom qhov zoo zoo haib haib na. Es thov txim na Paj Ntaub na, tab sis kuv yeej paub hais tias koj pab nws ntau ntau ces tej zaum koj yuav txom nyem siab ntsws ces koj yuav txom nyem nyiaj txiag na. Tab sis kuv ntseeg tau tias yog nws siab ntev tau rau koj thiab nws hlub koj tiag na, nws yeej coj neb ob leeg ob niam txiv na, neb yeej mus pom qhov zoo tshaj no, loj tshaj no na. Tab sis kuv ntseeg tau tias lub ntuj tsis pub rau nws pom thiab lub ntuj thiaj li paub hais tias nws phem ces xa nws rov qab xwb tiag yom. Ces kav liam, nyob nrog av plaub tshauv es xyoo, Kuv ntseeg tau tias nws thuam peb tus viv ncaus no na, tab sis peb tus viv ncaus nyob lub teb chaws vam meej zoo os, nqaij tawv dawb mos nyoos na. Kuv ntseeg tau kuv yuav yog ib tug follow koj na, me kwv Kham Vim na. Tom ntej no kuv ntsia seb koj yuav laus tshaj wb los koj yuav zoo li cas na, thiab koj yuav laus tshaj koj tus. Tam sim no nws tsis phim wb a. Tam sim no yog kom wb tham wb yuav kam tham. Wb mas wb xaiv yog tus zoo xwb. Kuv ntseeg tau lawm hais tias paj ntaub mas hmoov zoo tshaj plaws nws rov qab lawm. Dim plaws txoj kev nyuaj siab, dim plaws txoj kev lwj siab lawm. Kuv xav tias niaj hnub no paj ntaub nyob, paj ntaub tsis kho siab thiab paj ntaub tsis lwj siab li thaum nws tuaj nrog paj ntaub nyob es thaum tseem nyob lub ntuj qub qab es tseem mus tua nas tua noog thaum kuv hnov es dab neeb hais kuv cas xav tias dag los tiag no, kuv pom tawm plaws Facebook, ua, no los vwm tiag tiag. Kuv ntseeg tau tias nws hmoov tag os thov txim os, tab sis me tub koj hmoov tag os, koj tsuas nyob txog txij no xwb rau lub hlis xwb. Koj yeej ua kawg nkaus, koj qhov tseeb tiag na, koj ua koj tus kheej, koj tsis pub nrog paj ntaub pw ces koj huam yees na yom, ces koj yuav tsum tau mus lim ua, rov qab mus lim ua tim Nplog na ces tsij mus mas, peb tsis txais tos tus neeg li hais siab phem siab txia ntshav thiab tus neeg thuam neeg thiab tus neeg tsis mob mob txheej tib neeg li txiaj ntsim, ok. Es koj rov qab mus, yog tias wb ho los txog Nplog wb ho los pom koj no los seb koj puas xav say hi rau wb. Wb ho liab tau, li hais koj puas liab tau wb taig fawm tab sis wb liab tau koj taig fawm ces twb tsis hais fawm na, koj noj nqaij aub los wb muab kam yuav nqaij aub koj noj, koj noj dab tsi wb yuav tau na. Tab sis seb koj puas muaj ntsej muag. Li na, kuv ntseeg tau hais tias yog nws nyob pem no na, kuv muaj ib tug nas niaj hnub nyob ntawm kuv qhov ntawd ntawd na, kuv xav tias yog nws nyob no ces nws twb muab kuv tus nas ntawd tua noj lawm. Tsij mus nyob, tsij rov qab mus tim Nplog mus nyob tua nas tua noog tias es wb mam sib ntsib, seb wb puas ntsib koj, seb puas muaj txoj hmoo sib ntsib, yog tsis muaj los yuav li no xwb yom. Yuav li no xwb, muaj ib hnub twg peb yuav hnov nws nqov ntuj es nws hu paj ntaub lub npe. Li ntawd na me tub, ua zoo saib koj tus kheej, muaj dab tsi los txhob nqov nqov ntuj thiab txhob hu hu ntuj thiab tsis tag ntawd los txhob qw peb os. Li ntawd na, ok, npaj nej sawv daws os. Ob niag pog dab tuag, neb dab tuag ib los koj, neb ob lub paum ob lub pim no koj kuv tsis xav ua li os. Neb ob niag laus laus dab tuag dab tuag, paum ntsug tas li os. Ob niag laus neb koj nyob Meskas teb koj yuav muaj tus muab neb ua na, neb ob niag pog laus dab tuag. Lub teb chaws Meskas koj nrhiav hluas nkauj nrhiav hluas nraug tham nyuaj luaj. Ob niag laus ob niag dab tuag neb koj muaj leej twg ua neb cas koj na. Tus laus laus mus pog, paum ntsug pim ntsug tas li ne, muaj tus ua ob niag pog dab tuag, ob niag pog laus. Laus mus koj neb tseem los hais kuv thiab los? Neb ob tug no koj xav chwv kuv nrog kuv tus ntsiab tsw, neb ntiav kuv twb tsis ua neb, ntshe mus laus qe neeg dab tuag neb koj na. Ob niag pog laus xim hlwb koj ntshe neb ob haj yam yog cov niag tham cov hluas nraug mos ab heev ntshe hluas nraug mos ab muab neb kaus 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 kaus, neb pluag tag ntshe pog laus dab tuag. Tseem kab los hais luag tej thiab ntuj. Cov niag laus nej tsis tas vam los tham cov tub hluas yuav cov tub hluas tim Nplog no li os. Ob niag laus twb yuav tuag li nej, neb tseem los tham cov tub hluas tim teb chaws Nplog no los lawv tsuas muab neb dag kaus nyiaj xwb, lawv tsis yuav neb li os. Cov yuav neb tsis yog cov tub tub nkeeg tsis khwv noj khwv haus li, yuav neb tos neb tuag, tos neb lub neej tim Meskas no, tos neb cov nyiaj ib saw las no mas lawv twb yuav nej xwb. Thiab xeem kuv xav ntshe tsis muaj neeg yuav li os, neb ob tug laus laus twb yuav tuag koj neb tseem xav tham cov hluas li kuv no no. Neb xav yuav cov tub hluas hluas zoo nraug no. Thaum yus tsis ntsia yus lub ntsej muag ntsia yus tus kheej rau, yus twb yuav pais kawg lawm na, yus twb yuav pais pem Suav teb na. Neb ob tug ntawm koj tseem hais txog kuv, neb ob tug koj na, neb ntiav nyiaj kuv twb tsis chwv neb na. Kuv tus poj niam tseem hluas dua neb kuv twb tsis chwv na. Ob niag laus dab tuag mus koj twb laus laus tawv ntsws tas li, ntshe paum pim ntshe ntsws tas li neb na. Qis neeg, yog laus nej ko mas qis neeg tshaj plaws, ntsws ntseeg xwb. Cas tsis xu siab rau yus tus kheej lauj. Neb ces twb ze qhov yuav pem Suav, twb ze qhov neb twb yuav tuag. Ob niag pog laus qis neeg, neb ntshe yog cov tham nraug mos ab, nraug mos ab mas neb cov nej puas nco